Selamat lemai semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS jam 4. Begulai enggau aku Marzela Sigai, kita lanjur ngagai isi berita. Perintah negeri udah ngemendarka ungkup penyampau 550 juta ringgit dikena ngagak jalai sepemanjai 77 km ke Mujong. Sapit Kepala Menteri Tan Sri James Jemut Masing madahka projeknya disadang mungkur pengawa ngagak 8 buah jematan. Ia ke mega Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyanggai Kapal ngarap ke peranak ke mendam ba kana menuanya meri kerjasama ngagai agensi ke berjalai ke pengawak ngagak projeknya. Masing ke mega kaban Kongsi Negeri Adun Balih udang menar ke ungkup MRP penyampau 7,500 ringgit ngagai JKKK Rumah Gindal. Kelimparinya ia madah ke dekat nentu ke pengawak nyarurik jalai simpang Rumah Gindal pengudah nerima timbal Regensi ke Bekawul Bakau Opis Kerja Raya JKR. Bab pengeremai bukai ko ia madah pemansang di kandang menua Bukit Mabung berguna ke perambu ke diatur ngau manah. Terang ia rakyat mesti merik kerjasama bak semua perambu pemansang lebih lagi bak pengawak nyukat perimeter tanah NCR bak baru Seksyen 6 ngau ditangkan ke Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri. Perindian ngonya, ia madah lagi pengawak ngagak sekeda projek besar di Dun Balih sekali ke udah tembuk tau ke benuang digagak serta berengkah digagak dekat meri empas positif ngagai pemansang di Bukit Mabung. Ia masuk ke jakutnya bab pengerami Ketua Begulai Ngau Rakyat Berumah Ginal Baji Pulau Sibau Mujung Maya Arinam. Mayuh macam perengkaguna ungkup mensia mayuh bendung di Perambu dekat digagak bab pelilis Sarikai. Perengkagunanya dikena ngemudah ke peranak setempat berjalan ke aktiviti lumba ngau recreation. Menteri Muda Perambu Mengeri, Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Sarawak Datuk Len Talif Saleh madah ke antara perengkagunanya nyengkaum pada main bol, nur main futsal, takraw ngau petong. Ia kemegak kaban Kunsi Negeri Adun Kuala Rajang madah ke peranak Serikai cukup bertuah laban mayuh udah perengkaguna baka kompleks lumba integration udah tembuk. Lalu dia tu benuang bak fasa ngagak panggau besar. Terang ia tabak puang Taman Selera Baji Jaya dia tu maga benuang di kemanah ke ngau disikap mayuh perengkaguna kulihnya dindur ngatur aktiviti. Berebak ngonya ia ngelalau peranak ngambil ke seruran betati ke pengelikun genturung pendiau. Ia nyemetak madah ke perintah ngemerat ke isunya ngau semampai berjalai ke cara pemaduk engkeman awak ke penghidup rakyat terus terjamin. Len Talib maksud ke jakunya ba program Round Round Go Ahead Basikal bergulai ngau YBD Serikai Maya hari Minggu. Ungkup berikut 110 ikut peserta nerima sertifikat pengudah tembuk program komuniti tidak atur dua hari berdewan komuniti Kampung Jerijia. Rakyat kelebih hage peranak kanang menua pesisir diperansang merik kerja sama ngau sukung ti penuh ngagai perintah Sarawak. Tu dikena nyamin mayuh macam projek pemansang ke boleh dibaik ungkup pemaik rakyat kandang menua pesisir di negeri tu. Menteri Muda Bak Upis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak Dato' John Siki Tayai madah ke Perintah Sarawak dekat nentu ke penatai pemisik setiap ruang bilik nyapai 15,000 bak tahun 2030. Koya madah bermacam inisiatif diperjalai ke dikena mantuk ngangkat ke sektor bertanam bertupik serta oleh nyungka hasil peratai pemisik negeri tu. Tu ngayan ke Perintah Negeri Ari Baru Iring Kepala Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tun Openg cakah ngemansang ke kandang menua pesisir nengah projek MIT menua pesisir MRP, projek Transformation menua pesisir RTP, Agriculture Facilitation Fund AFF, RES ngau projek SARES. Tu nyengkaum bantu BKSS, EFS, bantu Indai Beranak serta kenyalang Gold Card KGC ungkup orang ketua umur. Kelimparnya, peranak menua pesisir di Lalau ngawal diri bak pengawal bertupik, nanam buah atau ke sayur ke bisik peminta tik tinggi bak market dagang. Datuk John Siki Tayai kemegak kaban Kunsi Negeri Adun Kakus bisik ngungkup ke 5,000 ringgit ngagai Biro Induk Rumah Robert Asun. Nangkan kenyak, bisik merik projek PPRMS berungkus 2,500 ringgit sepintu tidak merik pemayak ngagai 27 pintu peranak Rumah Robert ngau penyampau ungkus projek ianya 67,500 ringgit. Ia masuk ke jakutnya Maya Pengerami Ketua Begulai Ngau Rakyat ke diatur ba Rumah Robert Asun Tatau Maya hari Minggu. Bertemu baru. Program ziarah kami dekat terus diatur nengah cara dalam tali arus berindari pandemik COVID-19. Menteri Dagang Temuai Seni Ngomen Asal Datuk Seri Nancy Shukri madahka yang ambil ke raban ke serentak boleh dibantu secara konsisten. Nancy ke mega Kaban Parlimen Batang Sadong madahka chara serak tu bebida dikena nyaga pengelikun enggau pengerai. Sebedau tu program nya dipejalaika ari rumah ke rumah. Berebak enggau nya, mayuh pengawa udah dipejalaika dikena ngemanahka agi program tu. Nyengkaum ari sukut ngagai bantu, kaul ari jinsi perintah enggau pengawa ke patut dipejalaika sereta ngemeratka raban betagat ngambika nadai isu penerima ke tinggal. Iya mega ngarapka nengah inisiatif tu penyampau penerima bantu ba Parlimen Batang Sadong deka bekurang lebih penanggul ke bisi diputarka begulai sama. Ungkup program ziarah kami bisi 88 iku nerima pemeri beserimbai enggau program nya. Ku iya madah agi, program nya deka diangkat nyadi platform meda gaya peranak ba endur nya sereta nyadi endur nyuaka pemeri ngagai rayat ke begunaka bantu. Semua kaban parlimen deka berengkah bejuraika Rang Undang-Undang Bekal 2021 ba rengat komuniti ba Aum Dewan Rakyat sehari tu. Berindik ari Rang Undang-Undang Bekal 2021 dikemendarka ba rengat pelasar. Nitihka jadual Opis Menteri, pengawa bejurai sehari tu deka ngemeratka jurai ari Opis Menteri ba baru Opis Menteri Besai enggau Opis Menteri Pekara Wang. Bepelasarka Takwim Dewan Rakyat, sesi pejurai nya ngambi timpuh pengelama 10 hari nyentuk ke 15 Disember. Rang Undang-Undang Bekal 2021 nya dikemendarka ba renggat pelasar maya hari Empat minggu nyin kemari pengudah nerima sada majoriti. Nangkan ke nya, pengawa deka ngulihka undi belah bebagi ari sekeda pengari rayat penyakal enggau bebas enda mujur sehari nya. Tu ketegal semina 13 iku kaban parlimen ke nyukung kurang dua ari penyampau ke dipinta ngambika proses nya dipejalaika. Kelimpah ari nya, nitihka atur pengawa aum, isu numbuhka siti komiti khas dikena ngemuntanka penanggul sindiket Macau Scam antara pekara disadang disaut pengari rayat ba aum sehari tu. Menteri Pekara Wang disadang bejuraika rang undang-undang langkah-langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan penyakit coronavirus 2019, COVID-19 dalam kurungan pindaan 2020 ungkup bacha keterubah. Bepelasarka Takwim Dewan Rakyat, aum ketiga penggal ketiga Parlimen ke-14 deka diatur pengelama 27 hari nyentuk ke 15 Disember. Vaksin COVID-19 deka diberatka dulu ngagai raban gawa di luan baka pekereja pengerai enggau raban pengelikun. Kelimpah ari raban ti berisiko baka orang ke tuai umur, Sapit Menteri Sains Teknologi enggau Inovasyen Ahmad Amzad Hashim madahka tu laban orang tuai umur berisiko tinggi mudah kena penyakit. Tebal agi penyakit baka tabin, batuk enggau sendat seput. Anak mit enggau nembiak ke beumur 18 taun ke baruh sereta sida ke bisi penanggul sistem imun enda diberi vaksin COVID-19. Terang iya, dua raban nya deka dijaga ari kena rampit COVID-19 nengah raban imuniti. Raban imuniti tu bereti laluh 30% rayat disadang deka dijaga enti sema 7% rayat diberi vaksin COVID-19. Seraya abis nadai, 60% rayat mesti diberi tuchuk vaksin dikena nyapai imuniti raban tauka herd immunity. Ku iya madah, rayat ulih milih sekali ke deka betuchuk vaksin ba sepital peribit enggau nadai kena chukai ungkup ungkus vaksin nya nyentuk RM1,000 siku. Berebak enggau nya, iya nambah, perintah deka nyapai 7% rayat Malaysia nerima vaksin percuma ba suku keterubah taun baru. Semua vaksin COVID-19 ti deka diberi ngagai rayat Malaysia mesti bulih pemendar ari institusyen pengemata ti diaku Gerempung Pengerai Dunya. Nya aja lansa berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.